Сӳнми хӑватпа килентӗр, савӑнтӑр чӗре. Таптӑр сиплӗ ҫӑлкуҫ евӗр, уҫҫӑн ӗмӗрех. Аван-и хисеплӗ ентешсемпе йӑхташсем. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Хаклӑран та хаклӑ аннене, юратнӑ асаннене, хисеплӗ кукамая, Елчӗк районӗнчи Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Аслӑ Пӑла Тимеш ялӗнче пурӑнакан Мария Федоровна Курицынна 90 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Эпир икӗ хӗрӗ, тӑватӑ ывӑлӗ, икӗ кӗрӗвӗ, тӑватӑ кинӗ, 11 мӑнукӗ, вунӑ кӗҫӗн мӑнукӗ хисеплӗ те ҫывӑх ҫыннӑмӑра ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Пирӗн анне ӗҫ тата тыл ветеранӗ. Ҫемьере аслӑ пулнӑ май ачаран ӗҫпе пиҫӗхнӗ, йывӑрлӑхсене чӑтса ирттерме хӑнӑхнӑ. 1955 ҫулхи ҫу уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче Аслӑ Пӑла Тимешӗнче ҫуралса ӳснӗ ӗҫчен каччӑпа Михаил Романович Курицынпа мӑшӑрланса икӗ хӗрпе тӑватӑ ывӑл ҫитӗнтерсе кашнине тивӗҫлӗ воспитани пама пултарнӑ. Пурнӑҫра ҫӗр пӑрӑнӑҫ. Шел те, атте 2011 ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче пиртен ӗмӗрлӗхе уйрӑлса кайрӗ. Ҫак хурлӑха чӑтса ирттерме аннене те, пире те, ачисене питӗ йывӑр пулчӗ. Анне 90 ҫула ҫитрӗ пулин те тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме кӑмӑллать. Кил картинче чӑх-чӗп, хур-кӑвакал тытать. Ҫемье ӗҫрен таврӑннӑ ҫӗре унӑн апат яланах хатӗр. Савнӑ аннене, асаннене, кукамая 90 ҫулпа саламласа пурнӑҫ илемне туйса пурӑнма тулли телей, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Эпир кашни кунах санӑн ырӑ кӑмӑлна, вашаватлӑхна, тараватлӑхна, ӗҫченлӗхне туйса тӑратпӑр. Ҫын хушшинче тивӗҫнӗ хисеп яланлӑха ҫӳлти шайра пултӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Ҫак туйӑм сана пурнӑҫ тӑршшӗпех хавхалантарса пытӑр. Эс пуртан эпир телейлӗ. Саламласа икӗ хӗрӗпе кӗрӗвӗсем, тӑватӑ ывӑлӗпе кинӗсем, 11 мӑнукӗ, вунӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, Сусметовсен, Антоновсен, Курицынсен ҫемйисем, ҫывӑх тӑванӗсемпе кӳрши аршисем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпе, хатӗрлентӗн кунӗпе. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр хула, ах, кайӑк сан пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр хула, ах, кайӑк сан пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвеле. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр хурлӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫитсе сахаллану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр, санпа ҫумӑр нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвеле. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗтери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑна ҫутелей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс тӑванӑм, пурӑн, хӑвӑр эпӗ савӑнса. Пурӑн. 1940 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Шупашкар районӗнчи Мошкасси ялӗнчи ҫут тӗнчене килнӗ Рита Андреевна Якимовӑна сумлӑ юбилейпе саламлатпӑр. Кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ҫӗнтерӳпе вӗҫленнӗренпе 75 ҫул ҫитнине уявлатпӑр. Ҫапах та хаяр вӑрҫӑ суранӗсем пирӗн аннен ҫемйине те тарӑн йӗр хӑварнӑ. Ултӑ уйӑхра амӑшӗсӗр, ҫулталӑкра вара ашшӗсӗр тӑрса юлма тивнӗ унӑн. Шкулта ҫичӗ класс таранччен вӗренме тӳр килнӗ. 1958 ҫулта Виктор Якимович Якимовпа ҫемье чӑмӑртанӑ. Вӑл та тӑлӑх ӳснӗ. Пилӗк ача, ывӑлпа тӑватӑ хӗр ҫуратса ӳстерсе кашни тивӗҫлӗ воспитани панӑ. Ачисем пурте ырӑ кӑмӑллӑ, пысӑк чӗреллӗ ҫынсем. 50 ҫулта Рита Андреевна тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ача амӑшӗн мухтавӗ медале тата паянхи кунччен упранакан парнене тивӗҫнӗ. Рита Андреевна Якимова малтан электроаппарат заводӗнче, 1974 ҫултан вара Ҫӗньялти котельнӑйӗнче тӑрӑшнӑ. Хӗлле газооператорта, ҫуллахи вӑхӑтра вара Шупашкар районӗнчи Кадыковский ячӗллӗ совхозра ӗҫленӗ. Пирӗн анне пурнӑҫа питӗ юратать, шӳтлеме те кӑмӑллать. Унӑн аллинче ӗҫ вылянса тӑрать. 1996 ҫулта Рита Андреевна республика шайӗнче иртнӗ конкурса хутшӑнса иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Шупашкар район чысне хастар хӳтӗлерӗ, пултарулӑхпа ӑс-хакӑла пӗлӳпе тавракурӑма лайӑх кӑтартрӗ. Эпир аннепе мухтанатпӑр, чӗререн юрататпӑр. Пур ӗҫе те кӑмӑллӑн тунӑ пирӗн анне, ырми-канми тӑрӑшнӑ. Ывӑннине те туйман, ҫыхма ҫӳреме ӑста пулнӑ, ҫывӑх ҫыннисене хӑй ӑсталанӑ парнесемпе савӑнтарнӑ. Ҫамрӑк чухне юрлама, ташлама юратнӑ вӑл. Ялти клубра спектакльте те выляса курнӑ. Тен, ҫавӑнпа эпир те анне пекех юрра-ташша юрататпӑр, атте-анне чӗлхине хисеплетпӗр. Паянхи кун Рита Андреевна ҫичӗ мӑнукӗпе, виҫӗ кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнса, киленсе пурӑнать. Ҫемье вучахӗн ӑшшине упранӑшӑн, йывӑрлӑхсенчен хӑрамасӑр малалла ӑнтӑлма мехел ҫитернӗшӗн, ӗҫченлӗхшӗн, сӑпайлӑхшӑн пуҫ таятпӑр сан умра, анне. Сывлӑха упрама, нумай ҫул пурӑнма сунатпӑр. Ырлӑх тата иксӗлми телей сана, анне. Пӗтӗм чун-чӗререн хисеплӗ саламлаканӗсем, ывӑлӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсемпе вӗсен ҫемйисем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, хӑтисемпе тӑхлачисем, тӑванӗсем, кӳршисем. Наталия хӗрӗ ертсе пынӑ Ҫӑлкуҫ халӑх ташӑ ушкӑнӗнчен ҫуралнӑ кун салам йышӑнсамӑр. Ку йышра Виктор ывӑлӑр, Эльвирӑпа Наталия хӑйсен мӑшӑрӗсемпе пур. Сад пахчине кӗтӗр-и, хӑмла ҫырли татрар-и, пил-салнине куртар-и те килӗр тесе калар-и, пил-салнине куртар-и те килӗр тесе калар-и. Хӗрсем, каччӑсем килеҫҫӗ. Каччӑсем килеҫҫӗ. Ялӑн хӗрсене хӑҫан яшсем савни пур. Хӗрсем хӗрсем Ваҫҫана мӗн пулнӑ ара? Ваҫҫа та ҫӗреле выляр. Выляма. Ваҫҫа, айта выляр. Атя, парса выляр. Ана ҫинче улма выртать, сана мана хӑвалать. Мӗскер тутарар-ха? Ташлаттарар! Ҫак илемлӗ кун эпир тӗнчере чи хаклӑ та шанчӑклӑ ҫыннӑмӑрсене, аттепе аннене, Вениамин Владимировичпа Елизавета Григорьевна Владимировсене изумруд туйпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӗсем пурнӑҫ ҫулӗпе алла-аллӑн килӗштерсе 55 ҫул пӗрле утаҫҫӗ. Аттепе анне Элӗк районне кӗрекен Прошкошкӑн ялӗнче пурӑнаҫҫӗ. Вениамин Владимировичпа Елизавета Григорьевна виҫӗ ача ҫуратса тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Ял ҫинчи ячӗ-сумӗ те чыслӑ аттепе аннен. Атте чылай ҫул хушши Элӗк районӗнчи Шӗмшеш совхозӗнчи механизатор, каярах совхоз директорӗ пулса тӑрӑшнӑ. Хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑшӑн Аслӑ Октябрь революцийӗн орденне, Хисеп палли ордена, тӗрлӗ медальсене тивӗҫнӗ. Анне 30 ҫул хушши повар пулса ӗҫленӗ. Халӗ пире, ачисемпе мӑнукӗсене, тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйлать. Юратнӑ аттепе аннем. Кунсем-ҫулсем иртсех пыраҫҫӗ. Тӑван килтен ҫунат илсе вӗҫнӗренпе тӑтӑшах юнашар, пӗрле пулма та май килмест. Кирек ӑҫта кайсан та, вӑхӑчӗ шав малаллах ӑнтӑлсан та, сирӗн ҫутӑ сӑнӑр яланах куҫ умӗнче. Сассӑр та хӑлхара. Ӑса вӗрентсе каланӑ сӑмахрисем те чӗре варринче. Аттем, эс кил тӗрекӗ, аннеҫӗм чун тӗрекӗ. Тӑван киле пырсан эсир пурри ҫунат хушать, вӑй-хӑват пилет. Йывӑр самантсенче яланах ҫумра пулайманшӑн каҫарсамӑр пире. Сире сумлӑ уявпа, пӗрлешнӗренпе 55 ҫул ҫитнипе саламлатпӑр. Ҫулсем хушӑннӑҫемӗн телей те, ырлӑхӗ те ӳссе пытӑр. Чирлемесӗр, ачӑрсемпе мӑнукӑрсене савӑнтарса тата нумай ҫул пӗрле пурӑнмалла пултӑр. Ӑшӑ салампа ывӑлӗпе хӗрӗсем, кинӗпе кӗрӗвӗ, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑхлачӑшсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Тӗл пулман пулсан аттепе анне юратман пулсан вӗсем пӗр-пӗрне курас ҫукчӗ вӗт. Эп ҫак пурнӑҫа тав тӑвап сире пуҫӑма тайса курас ҫукчӗ вӗт. Эп ҫак пурнӑҫа тав тӑвап сире пуҫӑма тайса. Тӗл пулман пулсан мӑшӑрӑм сана килӗшмен пулсан пӗр ҫулпа утма илтес ҫукчӗ вӗт ача сассине чӗвӗл чӗкеҫ пек чӗвӗлтетнине илтес ҫукчӗ вӗт ача сассине чӗвӗл чӗкеҫ пек чӗвӗлтетнине. Тӗл пулу тени тарӑн шухӑша янӑран мана калатӑп ҫапла тӗл пулман пулсан пӗринпе тепри пӑхать чӗлхепе шутсӑр кам валли тӗл пулман пулсан пӗринпе тепри пӑхатчӗ хӗвел шутсӑр кам валли. На-на-на-ла-ла-лай, на-на-на-ла-ла-лай, на-на-на-ла-ла-лай. Тӗл пулман пулсан пӗринпе тепри пӑхатчӗ хӗвел шутлӑр кам валли. Тӗл пулман пулсан пӗринпе тепри пӑхатчӗ хӗвел шутлӑр кам валли. Ҫуллахи ӑшӑ та савӑк кун килнӗ ҫак ҫутӑ тӗнчене пирӗн чи юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр. Анне, кукамай, асанне Канаш районӗнчи Кивӗ Ахпӳрт ялӗнче пурӑнакан Лидия Макаровна Федорова. Ҫавӑнпа та, тен, кӑмӑлӗ унӑн уҫӑ та ҫепӗҫ, чунӗ хӗвел пек ҫутӑ та ӑшӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 27-мӗшӗнче вӑл хӑйӗн 85 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Анне Канаш районӗнчи Вӑтакас Кипеч ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Канашри педагогика училищине вӗренме кӗнӗ. Алла диплом илнӗ хыҫҫӑн Кивӗ Ахпӳртри пуҫламӑш шкулӗнче 30 ҫул ачасене пӗлӳ панӑ. Тава тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ӗҫре хастар та маттур пулнӑран патшалӑх ӑна хисеп паллисем парса чыс тунӑ. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ят та анне ӗҫре маттур пулни ҫинчен калать. Пирӗн аннене ял-йыш та хисеплет. Мӑшӑрӗпе аттепе Михаил Федорович Федоровпа вӗсем 54 ҫул пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнчӗҫ. Тӑватӑ хӗрӗпе пӗр ывӑлне пурнӑҫ парса ҫирӗп ура ҫине тӑратрӗҫ. Шел, паян уявра атте савӑнаймасть, тӑватӑ ҫул каялла ҫӗре кӗчӗ. Ывӑлӗ те вӑхӑтсӑр пиртен уйрӑлса кайрӗ. Халӗ анне ялта пӗчченех пурӑнать, чӑх-чӗп пӑхать, пахча ҫимӗҫ ӳстерет, алӑ усса лармасть. Эпир тӑван киле час-часах ҫитсе аннен чунне савӑнтарма тӑрӑшатпӑр. Пӗлетпӗр, вӑл пире ачисемпе мӑнукӗсене яланах кӗтет. Ҫичӗ мӑнукпа йӑпанать унӑн чунӗ. Паянхи уяв кунӗнче эпир санӑн тӗпренчӗкӗсем пире кун ҫути парса юратса ӳстернӗшӗн, халӗ те пирӗншӗн тӗрек пулса пынишӗн пуҫӑма ҫӗре ҫити тайса тав тӑватпӑр. Санӑн пурнӑҫ ҫулӗ мала та тикӗс те ҫутӑ, сывлӑху ҫирӗп, вӑй-халу иксӗлми пултӑр. Эпир вара санӑн пурнӑҫу илемлӗ те телейлӗ пултӑр тесе хамӑртан килнине пӗтӗмпех тума тӑрӑшӑпӑр. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан, пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Эс пурри пире савӑнтарать, пурӑнма вӑй-хал парса тӑрать. Саламлаканӗсем хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуль сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне. Анне чуруши, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруши, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Вӑрмар районӗнчи Кавал ялӗнче пурӑнакан чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑр, юратнӑ мӑшӑр, ырӑ кӑмӑл атте, асатте кукаҫи Николай Николаевич Алексеев ҫӗртме уйӑхӗн 27-мӗшӗнче 70 ҫул тутарчӗ. Сумлӑ юбилейпе эпир ӑна чун-чӗререн саламлатпӑр. Пирӗн атте Кавал ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑтам шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн 1970 ҫулта ҫар тивӗҫне пурнӑҫлама тытӑннӑ. Чита облаҫӗнчи хӗсметре тӑнӑ яш каччӑ. Ҫартан таврӑнсан тӑван ялтах ӗҫлеме юлнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Кавалти совхозра 40 ҫула яхӑн тырӑ склачӗн заведующи пулса ӗҫленӗ. Ӗҫре хастарлӑхпа палӑрнӑшӑн ӑна тӗрлӗ шайри хисеп хучӗсем парса чысланӑ. Хамӑр ял хӗрӗпе Валентина Николаевнӑпа ҫемье ҫавӑрса хӗрпе ывӑл ҫитӗнтернӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Аслӑ пӗлӳ панӑ. Халӗ ачисем хӑйсен ҫемйисемпе Шупашкар хулинче пурӑнаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канура пулсан та аннепе ахаль лармаҫҫӗ, ҫирӗп хуҫалӑх тытаҫҫӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, сана пӗтӗм чунтан ыррине кӑна сунатпӑр. Ҫулсем иртнишӗн ан кулян, чунупа яланах ҫамрӑк пул. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр тӑван килӗшӗне упраса пурӑнма сунатпӑр. Мӑнуксен ырлӑхне курса нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑн. Хӑвна юратакан ҫынсем яланах юнашар пулса ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм парнелеччӗр. Пурнӑҫ сукмакӗ тумхахсӑр пултӑр. Мӗнпур йывӑрлӑхсемпе чӑрмавсене ҫӗнтерсе пыма Турӑ пулӑштӑр. Савӑнмалӑх сӑлтавсем пулсах тӑччӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр тӑвакан, кӗрекӳ хисеплекен ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Аттеҫӗм, пире чун ӑшшине парнелесе ҫитӗнтернӗ, ура ҫине тӑма пулӑшнӑ. Пысӑк тав сана пуриншӗн те. Малашнехи пурнӑҫра лайӑххине кӑна курса пурӑнма Турӑ ҫутӑ ӑраскал пӳретӗр сана. Мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫланса пытӑр. Яланах ырӑ та уҫӑ кӑмӑллӑ пул. Эпир санпа мухтанатпӑр, санпа савӑнатпӑр, питӗ хытӑ юрататпӑр теҫҫӗ мӑшӑрӗ, хӗрӗ, ывӑлӗ, кӗрӗвӗ, кинӗ, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Сана аттеҫӗм тав туса юрлатӑп эпӗ ҫак юрра. Ӳстернӗ эс пире чунтан савса. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте килне тӑван киле куратӑп эпӗ тӗлӗкре. Час-час килменшӗн эсӗ ан кӳрен. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Яруҫӑ алӑкӗ капкан, атте кӗтет пире ялан. Пире курсан чуну сан ҫемҫелет. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте сана юратнине калатӑп та ҫине-ҫине. Чи хаклӑ ҫыннӑм эсӗ ман атте. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван. кӗтес, Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, Ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Сывлӑх сунатпӑр сире наци телевидени ӗҫченӗсем. Саламсен кӑларӑмне ӑшӑ кӑмӑлпа хатӗрлесе куракансем патне ҫитернӗшӗн пысӑк тав сире. Эпир паян сирӗн кӑларӑм урлӑ Комсомольски районӗнчи Хирти Мӑнтӑр ялӗнче Иванпа Лидия Медведевсен ҫемйинче ҫут тӗнчене килнӗ, халӗ Шупашкар районӗнчи Тренкассинче пурӑнакан хаклӑ ҫыннӑмӑр Ирина Ивановна Егорова патне шултра салам вӗҫтеретпӗр. Унӑн сӑпайлӑхӗнчен, ӗҫченлӗхӗнчен тата ҫынпа сӑмахлама хутшӑнма пӗлнинчен тӗлӗнетпӗр. Сӑн-пичӗ те, кӑмӑл-сипечӗ те, тӑрӑшулӑхӗ те пӗтӗмпех килӗшӳллӗ унра. Савнӑ мӑшӑрӑм, аннеҫӗм, асанне, кукамай ҫумра пулсан пире ылтӑн та кӗмӗл те кирлӗ мар. Вӑл ҫӗр ҫинчи чи пысӑк пуянлӑх. Пире яланах хавхалантаратӑн, йывӑр вӑхӑтра пулӑшатӑн, ырӑ сӗнӳсемпе канашсем паратӑн. Ҫак хӗвеллӗ кун ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм сунса хӑвӑн ӑшӑ кулӑпа пире савӑнтарма ыйтатпӑр. Чир-чӗр-мӗне пӗлмесӗр нумай ҫул пурӑн. Ирина Ивановна хӑйӗн пурнӑҫ ҫулне 1987 ҫулта Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Кипеҫ ялӗнче ӳснӗ Константин Пантелеймоновичпа ҫыхӑнтарнӑ. Вӗсем ҫемье ҫавӑрса, ывӑлпа хӗр ҫуратса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ тӑватӑ мӑнукпа йӑпанаҫҫӗ. Ҫемье пуҫӗ ҫар ҫынни пулнӑран ҫемье чылай вӑхӑт Сарӑту, Рязань тӑрӑхӗсенче, Германи ҫӗршывӗнче пулнӑ. 2002 ҫулта вара тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ хыҫҫӑн Шупашкар районӗнчи Тренкасси ялне куҫса килнӗ. Мӑшӑрӑм, аннеҫӗм, хаклӑ ҫыннӑм, санӑн хӗвеллӗ чӗрӳнте чун ӑшши нихӑҫан та ан сӳнтер. Кӑмӑлу тулӑх хӗр пек ырӑпа пуянланса пытӑр. Яланах паянхи пекех чунра юратупа килӗшӳ хуҫалантӑр. Эсӗ ырӑ кӑмӑллӑ, хастар та вашават пулнӑшӑн, пурне те пулӑшма тата ырӑ канаш пама пултарнӑшӑн мухтанатпӑр санпа. Чӗререн юратса юрӑ саламӗпе савӑнтаракансем Константин Пантелеймонович мӑшӑрӗ, Денис ывӑлӗпе Кристина хӗрӗ, Ирина кӗнипе Иван кӗрӗвӗ, Таисия, Злата, Ярослав, Даниил мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Ҫепӗҫ сӑмахсем тупса, чӗре патне сукмак хывса, пӗлесчӗ сирӗн кӑмӑла, йӑпатаясчӗ чунра. Ачаш туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан сакӑр сакӑр ҫӗр, икҫӗр пӗрре, 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.